Hello, Mising réngam kumríksudung, ngo Srishti Pegu bí, aru lékoda kumríksudung Srishti Pegu YouTube channel sokki. Supak rokom darab dubo, darab gela lotta sotta pattobo. Odokké mamuk lasuk émsin sumada. Mamuk lasuk sugela sata tíye, sata tínggela ngo nolum okkukum silok longoso iyeji édém bulum nolu kolopé léngkanna duye, nolu video sém skip mapé kala dutoka. Supak sa tíbomna sam girik dubo. Kangkané usal dunam sé. Sa dubo. 10-12 jon. Sata complete kabo, supak típanam hobo. বাহিৰতে খাম আৰু। Típodang. Ngok kirnamé botu típoru pai. Sé sura obul babu pírka. Pírnam dém baru nolu kolopé léngkanna tomang. Odokké supak sém ngolu gorom asi kirgela aru alo ilikgela donyil loye. Mane obulang babu bí guyém besik doma, সেইকাৰণে bulu ilikangémpak doyada émpila buluk légapé ilika sém lagirudak. Gorom asi aiman ane. Wow, kapé kangkanpé usal dubon. Supak. Aiyé mo pai. Usang kabo. Gorom asi pílík dubo. Odokké supak 10-15 minute pisot aru ansu mogela boyam do borai gela donyil lopaye. Odopak mane ilika dé konam dé komdak. Ilika bonai nam mosin complete kabong, odokké supak homoi dubo, apin yépénam tiyari yébo. Lai yoing, lasor bonai gel doyasilo. Ei ajin kokki pak dokano rakgai. Édík ajinong kokki doyenam nasilo, lasor bonai gel doye. Oga bin pul. Lasor doye, mane dek din murdo lasor dolíngkang émpila lasor dopémna bonai dung. Odokké méyoka dekko radung émna. Ngoluk ukum roi dok édé rangkosin bisulang émna koldung émpila bojeko rata odokké. Eneo aru émpé logai dodom bojeko démpé kadak bon aru. Bagai jenma sudak ajo kidakku. Midun. Wa, anyingkang kona sé takap sudu. Ursuma bé sépam nidun. Hong esa gitu. Ursu potapan ursu ké setapan. Anyi sudung kona sé. Anyi yo. Kamu yang kata pana? Kangkané porok kírísé. Cu, cu. Manyo ya, manyo. Olop guye posol duk paye. Sarita dé besi yaso. Aye pa. Inga bolek tasok. Supak ngolukké apin oying appíng tiyari kabong. Sé. Chutney. Tapasar.